Pamiarsa, Pelabuhan Tua Buleleng sampun sayaga nglimbak wusan genah pangubaktian ibadat Tridharma TITD Lingguan Kiong karesmiang. Galah inucap dados pamidabdab program revitalisasi kawasan bersejarah antuk 25 miliar rupiah sane karencanayang ngawit kawangun Februari warsa 2026. Wusan puputnyane pangupaya mecikang kelenteng, sane sampun wenten duk siki tengan abad inucap, Bupati Buleleng I Nyoman Sucitra ngwedanang, revitalisasi pacang kaulengang antuk ngwangun dermaga, mecikang sisin Tukad Buleleng, tamanisasi saha restorasi wangunan kapurwan ring wewidangan inucap, saha mecikang kawentenan Pelabuhan Buleleng. Pelabuhan Buleleng pinaka silih tunggil genah kapurwan utawi heritage, sane pacang dados silih tunggil tetujon wisata ring Buleleng. Selain di Uno, kemudian kawasan di Penjuru sampai di Pelabuhan Buleleng. Karena ya kalau sekarang mungkin yang datang ke Pelabuhan Buleleng kurang nyaman. Dan saya terima kasih ini ya, karena anak kelenteng ini yang menjadi legend sini sudah direnovasi dan direstorasi, nanti akan menjadi salah satu daya tarik, salah satu tujuan di wisata di Kabupaten Buleleng, kawasan Pelabuhan Buleleng. Pelabuhan inucap selanturnyane pacang klimbakang dados living museum, sane madaging cerita ngawit masan VOC, perjuangan kemerdekaan kantos ritepengan mangkin. Prakanti pentaraning klenteng miwah pelabuhan inucap mawit saking gegiras umat Tridharma, sane madasar antuk menata tanpa menghapus sejarah. Revitalisasi puniki karencanayang nyokong ring pangrauh sawatara 12.000 diri wisatawan saking Taipei nyabran warsa, nglintangin paket penerbangan charter sane pacang kakawitin bulan Februari warsa 2026. Kawentenan klenteng miwah pelabuhan Tua dados panaut utama ring paket wisata tigang rahina kalih wengi inucap, nyayubin atraksi lumba-lumba Lovina, ngiterin Kota Tua Singaraja, saha rauh ka Puri Buleleng. Ketua TITD Ling Guang Kiong, Wirasan Jaya maosang, pawangunan sane kabecikang muatang galap 18 bulan antuk anggaran 3,4 miliar rupiah, 88% rauh saking sumbangan umat miwah simpatisan. Klenteng puniki sampun kawangun duk 1873. Renovasi kapertama kamargiang duk 1972. Raris ring warsane mangkin wantah renovasi kaping kalih. 90% itu bisa dijelaskan apa-apa aja gitu? 90% itu jadi yang masih kita pakai hanyalah tembok. Tembok, ya, jadi semuanya dari atap, kap itu semua kita ganti. Kita menggunakan kayu merbau dari Irian Jaya. Pilar-pilar juga diganti. Pilar soko gurunya diganti semua karena udah kemakan rayap. Untuk ornamen Balinya itu baru? Ornamen baru, sebagian ada baru. Tapi bukan baru, restorasi dikembalikan kira seperti semula. Lianan punika, teknologi digital kawigunayang ring sajeroning nglestariang lukisan dingding samkok, raris macetak ring keramik mangdane awet, tur sida kaselehin olih generasi panglangtur. Transformasi puniki dados cihna yening Buleleng sida ngabungang pantaraning utsaha nglestariang budaya sareng mikukuhang baga ekonomi, sapisanan nincapang identitas kota, dados pusat tetamian leluhur sane kantun maurip. Yasri Yuli, Bali TV.